Wella îşella partî tu dê ser kevo dê sê milyona denga înî. Heke partî ser kewt yek milyona tu dê çi kê? Xwedê heke yek milyonî na ma dê ma dê çi keme besî dewa xwe peqîn me wana ku ma dê çi kemê. Wele wana deh golka jî dibêjime xurşî bila sena wê min bikuşte we kete xêr. Sena wê te O ne min nîne min nîne bes bila ew bidet. Bila ew para bidet. Bira partî ev qewet e partî ew e sala hindî bab û bapîrê min tên ew e navê partî heyê hate. Ew hîzbokê nûke bila biçin. Bila biçin ev filîm karton kin. Kara bila ew biçin heke hîzba partî Kurdistanê de nebît alem de hame hem mirît. Here şar'ên me yê Tewlêr bibîne, şar'ên me yê menteqa bibîne, hame şar'ê plastîkê çêkiri, plastîk wella babê wella Mensor, Mensor hame tiştê çêkiri. Baş e ferqa partî û hizbê dî çi ye? Gele gele geleke lêk dûr e, gele hindî bêje lêk dûr e. Hindî erd û esman e. Tu bes here Hedîdê yê ketiya here hemû şar'êtan hemû dixerabî ne. Emro neşê bişte Silêmaniyê be korka û nehala û dola. Pêt êre çi? Yê te êre plastîk in plastîk. Plastîk in ser here cigarê fire de dê bi xwe cigare çît. Wella partî zêr e zêr.